Čekamo da starter Zoran Ivošević pusti 8. memorijal Darka Filipovića, Pirketa, trka je puštena. Na čelu ide First Thought, iz polja grubaju Disco Beat i Goosebump. Disco Beat, Goosebump iznutra tamo, na treću poziciju ide Temple Lock. Četvrta pozicija za First Thought, do njega Philip Hines. S polja galopira Silvestris, iza Mutaka Fizz, zatim Team Toretto, 453, pa Ruler of the Path. Dužina i 1/4 konjskog tela prednosti za Disco Beatsa u odnosu na Goosebumpa. Iznutra galopira Temple Lock. U četvrtoj poziciji First Thought, s polja preti Silvestris, sada on izbija na četvrtu poziciju. First Thought, zatim 453, Kameni Bili, Team Toretto. Trku vodi Disco Beat, pola dužine brat prednosti u odnosu na Temple Lock, ali Temple Lock napada Disco Beatsa. Treća pozicija za Silvestrisa. Silvestris se dao u poteru, ali Disco Beat ubrzava zajedno sa Temple Lockom. Temple Lock, Disco Beat. Temple Lock, pola dužine, 3/4 dužine konjskog tela prednosti u odnosu na Disco Beatsa. Kao da ostaje Disco Beat, a Silvestris daje po gasu, ali dao je po gasu i Temple Lock na četvrtoj poziciji, tamo bori se sa 453 Milojević. Peta pozicija First Thought, trku će ovu najverovatnije dobiti Temple Lock, jer Silvestris gazi za njim, ali Temple Lock beži, Silvestris ga juri, ali ovaj što više beži, to je prednost nedostižnija. Temple Lock, tim pilotala, gdje je danas sve u 8. memorijalu Darka Filipovića Pirketa. Drugi Silvestris, treći, Disco Beat, četvrti, pao je tamo sa Team Toretta i ustao. Ustapić, četvrti, 453. Vlasništvo je Racing tima Alića, trener Tamara Šendeković, u sedlu bio dvokoj Milan Konkolj. Na treće, grlo broj 3, Disco Beat, Salmin Alića, trener Tamara Šendeković, u sedlu bio dvokoj Željko Ić. Na četvrto, grlo broj 5, 453, Saše Markovića, trener Vladan Mladenović, u sedlu bio dvokoj Miloš Milojević. Vreme 1:47:26. A Marko Filipović, brat Darka Filipovića Pirketa, uručio priznanje. Dame i gospodo, aplauz za Koja Racing Team, aplauz za Miroslava Jovanovića, aplauz za učenika Milana Nikolića i jedan aplauz za pilota ovog tima Temple Locka. 8. put samo za Pirketa.